Haia, enw fi yw Gylydd, dwi'n gweithio ar Orsaf fel hwylusydd bwyd a lles. Mae'r Orsaf ar ganol dyblygu gardd Gyda'n ar y cyd efo capel Calfaria ym Mhenygroes. A bwriad yr ardd yma yw i dyfu cynnyrch lleol a i ddosbarthu o fewn y gymuned, a dyn ni'n gobeithio fydd pobl yn dod yn helpu ni i tyfu amrywiaeth eang o lysiau a ffrwythau. Maen nhw'n lefydd hyfryd i fod yn enwedig yn yr haf. Os ydych chi eisiau jyst moment tawel, neu os ydych chi eisiau gymdeithasu, neu gael seibiant trwy'r diwrnod, ac os ydych chi'n parchu natur, mae'n rhoi gymaint nôl i chi. Mae'n prosiect Garddio ni i bawb, a dyn ni wastad yn edrych ac yn gobeithio cwrdd y gwynebau newydd. Felly os ydych chi mwynhau garddio, neu byth wedi garddio o'r blaen ond efo diddordeb mewn gwario amser efo bobl eraill yn yr awyr agored, dylsech chi, mae croeso mawr i chi ymuno â ni.